Baing mo acara Pertibages Rembaru, keluarga partuanta B. Manik, Pertibages H. Beru Berutu. Alani, idilo mo Tuhan merkiteken kudanta sidari en, senang mo ukurta, mersodip mo kita bagasen pusuh peratenta kita. Amin. Merende mo kita kan nomor 12 ayat 1 soh mi ayat 2. Sendeken mo. Ipoji ukur ngo ko, Jahowa Tuhanki. Bereken kami mo tikki taba kesukuten nami, asa menggunting kitanta. Bereken mo mendahi kami kunci saponta en. Imo kunci. Ale Jahowa Debata, ko ngo benna ni karinana nasa si merandal ibagasen karina nasa nggeluh nami. Melias ate janah kupuji kami mo gerarmu ibas karinana kenggeluhen nami. Kumerna ket oda singkang masa atemu narap kami, janah dak tong bereken ko pasu-pasumu mertinencuk bekkel nami mendalani nggeluh nami i dunia si mangkangku en. Ibas sidari en lot deng sampang ate nami kumerna ket tambahna pasu-pasu taba dengan nami, keluarga Diamen Manik, H. Beru Berutu. Merkiteken sidari en naing kumasuki kami mo bages en. Baing mo ale Debata bages en gabe bages pemujin bamu, dekket bages pengalengen gegoh, dekket peddah, asa ncihur karinana dalan ni keluarga en. Makin tambahi mo kepercayaan lako memuji pesangapken ko. Ale Jahowa, kumasuki kami mo bages en. Roh mo ko, janah ajari mo kesukuten, nang dekket kami pe, asa mende karina nasa ulan nami. Ibagasen gerar Debata Bapa, Anak dekket Tendi Perbadia, kubuka kami mo pintu sapo en. Njuah-njuah mo memasuki sapo si rembaru en. Njuah-njuah mo memasuki sapo si rembaru en. Njuah-njuah mo memasuki sapo si rembaru en. Masuk mo kita partua-partua. Imo, pintuna asa masuk kami. Ya. Oh, begitu. Iya. Beras. Siap, Bang. Siap, Bang. Salah, iya kan? Michael, jol kali.